Шупашкарти ҫурт картишӗсем те Ҫӗнӗ ҫул умӗн капӑр тум тӑхӑнчӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ конкурса ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ ята ҫӗнсе илме 19 территорири общество хӑй тытӑмлӑхӗ тупӑшнӑ. Ҫакӑн йышши конкурс хулара пӗрремӗш хут иртет. Пӗрисем юртан тӗрлӗ кӳлепесем туса сӑрӑпа сӑрланӑ, теприсем фанер ҫине асамлӑ Хӗл Мучипе Юрпикен сӑнарне ӳкернӗ. Жюри членӗсене маҫтӑрсенчен чи тивӗҫлисене суйласа илме пӗрре те ҫӑмӑл пулмарӗ. Южный, Кукшумка тата Кировский пӗрре ТОСсем виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарчӗҫ. Вӗсене вуншар пин укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Новоюжный тата Восточный кӗмӗл призерсем пулчӗҫ. Чи лайӑх Ҫӗнӗ ҫул картишӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Миттовский территори общество хӑй тытӑмлӑхӗ пулчӗ. Вӗсене 30 пин парса чысларӗҫ. Ҫав укҫапа ӗнтӗ вӑл укҫи веҫех каять, мӗнле калас, ҫак проекта пурнӑҫа кӗртме, пурнӑҫа кӗртме, елкӑсам ирттерме, значит, ГТО нормисене сӑватлас пирки фестивальсене каятни. Конкурсра уйрӑмах палӑрнӑ маҫтӑрсене те хавхалантармасӑр хӑвармарӗҫ. Хамӑр алӑпа тунӑ асамлӑх номинацире Залив ТОС палӑрчӗ. Ҫурт картишӗсене илемлетнисӗр пуҫне хулара пурӑнакансем подъездсене те капӑр сӑн кӗртнӗ. Темиҫе ҫул каялла Шупашкар хула администрацийӗ Чи лайӑх подъезд конкурс йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ пуҫарӑва Калинин районӗнче пурӑнакансем уйрӑмах ырланӑ. Ултӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ вӗсем Ҫӗнӗ ҫул умӗн хӑйсен ҫурчӗсене илемлӗ сӑн-сӑпат кӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул самый лайӑх праздник. Ӑна питӗ юратса кӗтетпӗр, ҫавӑнпа ҫавӑн пек хитрелететпӗр. Хамӑрӑн та настроени пулать, хӑнасен те настроени пулать. Подъездсене ҫуртра пурӑнакансем пӗрле пуҫтарӑнса капӑрлатнӑ. Хутран касса кӑларнӑ юр пӗрчисем, юмахри сӑнарсем асамлӑх тӗнчине ҫавӑтса кӗреҫҫӗ. Калинин районӗнче пурӑнакансем конкурс ятне те хӑйне евӗрлӗ пама шутланӑ. Юмах кашни ҫуртах кӗрет ятлӑ вӑл. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара Хӗл Мучипе Юрпикерен парнесем кӗтеҫҫӗ.